ha? Ano? Ikat mo yun, ha? Ano sabi? Hindi ako naglilipat. Taktika. Ayan, 2-0 pa lang. Kaya nga, 2-0. Sorry na hindi pa na-record pala yung kanina. Sorry, 2-0. All 2. Huwag mo na isama yung unang-una. Pantay guys. Ay, sabi. Sorry lang po. Ako na pa. Okay. Patay! Ay, pare. Nakuha. Naglaro si Louie doon. Thursday naman. Wala pa, mga antok pa. Mga team no sleep. Five seconds! 3! Good, 14. 14. Nice play. Yun. Dalawa yung team! In fairness, mamimiss ko yung court na to. Mamimiss ko siya. Kasi maganda. Yung ring. Bang. Bang. Ano yun? Ilan yun? 5! Dalawa? 2 point shot? 3 point shot? Grabe. 5! Gawang Arman. Ako sa tawapon. Ano sinabi mo po? Wala, alam naman na yan. Kapag nagpasabi ka ng iba, Nice pass! Ayun lang. Ed, naintindihan mo yung play ko. Ayos. Kaya lang, Simple, mali yung side ko eh. simple lang ha. Pero Mali yung side ko eh sa... Ha? Bakit Mali mali? yung side ko. Pwede naman baliktarin yun. Baliktaran lang. Hindi naman importante kung saan ka manggaling. Ang importante doon kung saan ka kukuha. Ha? Gitna naman ikaw eh. Ang lang mali dyan. Kalimutan niyo yung rules. Okay. Tatlo! Enzo, Ano yan? Praktisado sa Heartland yan. sabi sa heart lang. Oh! Nice man. Bang! Pati nagagawin. Hindi makayuko pa. Uy! Uy! Ayos yun ah! Wow! Ah! Walang foul. Wala. Ayun, nag-match up na sila. Patay ka dyan. Putik talaga siya, no? Jan! Anim! Home court! Talaga! Anim! Paklase na si Jan, no? Grabe si Jan. Ano yun, ha? Under, ano yun? Yan na, bumawi! Nice fake! Oh! Nice pass. 8! Lahat tayo nakapag-warm up. Warm up. Sorry, hindi ko nakita dyan ha. Hindi ko na-record. Sorry. Bibihis lang ako. Uy! Nice pass! 10!
Naiwan ko rin yung tubig ko, bro. Tubig. Wala akong tubig. Naiwan ko sa likod. Five seconds! Uy, ayaw talaga. Same ball, 14. Nice pass. Ah! Sayang. Short. Oy, time out, time out, time out. Time out. Hala. Technical. Technical. Umiinom ka ba ng tubig? Hindi ko nakikita umiinom tubig yun. Wala tayong tubig dahil dalawa. Kanina yan. Oh. Sa'yo na bahala sa akin kasi Ed ha? Nice. Good, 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 good. Good, good, good. Good, good. Same ball, same ball. Natapik, natapik. Fifteen seconds! Ilan lamang? 10 seconds! Game clock, 8, Lock yan ha! 5 seconds! 3, 2, counted. Change! Stress! 3 points, 3 points. Change! Sino lamang? Ay, Sadits. Sila ano? Sila Jinja. Sino dyan? Tambak? 11 ha, 11! Habol! Kaka-change lang. Sham! Iba din akong dala. Five seconds! Yun lang. Nice one, Eric. 11 ulit! Ha? Push! Habol! 11! 7 minutes. Venga, Molu. Ano lang, pagka natapat sa taas kamay lang, may ilang din sa kahit pa paano. Oy, 21-8, habol!
Nice pass. Sa'yo, Sean. Sa'yo. Isa pa. Nice one, Sean. Onse ulit. Onse, 21-10. 6 minutes. You know? Nice one, Rich. Nice one, Rich. Bebe, siyam na lang. Siyam na lang. Outside. Nakauta ka ni Allen. Siyam na lang, siyam. Nice one, Kim! Isa pa! 5 minutes! 21-12! Dark. Benga Molen. Sham. Hindi, Dark. Nice pass, Eric. Ano, si Mark. Si Mark. Ito, si Joy, tsaka si Ninger. Tsaka si Jeff. Sakto, nakaguard ka na. Nice one, Rich. Babaw ako. Kayo ni Choy ang ibabaw. 1-2 ka. Ganda ng pasa, Jan. Ganda ng pasa. Nice shot, Eric. Onse ulit. 23-12. Nanto ka pa. Nice one. Hey. Baba na, baba. Siyam. Baba, Sean. 30. Last 7 ang Dark, ha? Habol. 3 minutes, 30 seconds. Yun lang. 26-14. 12. Oh, last 4. Last 4 ang Dark, ha? Five seconds. 4, 3, 2, 1. Shot clock. Habol. Benga mo, Rich. Sa'yo, Sean. Tara, habol. 26-16. 2 minutes, 20 seconds. Ayun na, nice one. Nice one, Len. Let's go. 26-18. Walo. 2 minutes. Hop. Inabangan talaga. More. Tapat. Walo. 8 seconds. 4 points. 5, 4, 3, 2. Shot clock. Dali, 140. 140. Walo. Habulin. Benga mo, Rich. Sapa, Sean. Sapa.
Sa'yo ulit. Nice one. 6. 1 minute, 20 seconds. Anim, pababa. 26-20. 10 seconds! Ayun lang. 3 seconds! Shot clock yun. Shot clock. Tama yun. Dala! Foul? Tumama. 55 seconds. Takbo, shot, bato! Yun lang. Apat, 26-22. 38 seconds. Ten seconds. 5, 4, 3, 2. Hindi. Wala, good ba? Bola nyo, Rich, bola nyo. Hindi, nakatingin ako sa shot clock. Shot clock yun, shot clock dito. Tuloy lang. 8 seconds na lang. 8 seconds. Hindi, dito ako nakatingin kasi. Game clock. 26-24. Wala na. 26-24. Dito ako nakatingin na kasi kala ko paubos na eh. Dalawa lang.